Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di fu a natio volleybal grupu fu Sranan, presidenti Chandrikapersad Santokhi, kari den kafsiti a tapu en kabinet na ini a presi di a e kari en perscentrum. A mun di psa de dan a natio grupu disi ben tron kribisi kampiyun, èn now ya so den de e sreka densrefi fu go prei wan tra bigi wega na ini Amerkan. A wega disi sa hori fu 3 go miti 6 fu september de konde. Fu kraka den dan a Sranan volleybalbontu ben kan teki wan moni na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi di simbolia fasi presidenti langa gi den. A ministeria fu gosonta fersi nanga Newmont Sranan brasa densrefi na ini wan stinga di den e kari Public Private Partnership, dati wani taki wroko makandra fu granlanti nanga tra orga. Disi psa oktober fu a yari di didon now baka, èn a abi leki marki fu meki gosonta fersi tori ini Sranan waka moro switi. Ini a proyekti disi dan COVAP, a skoro di e leri bruder nanga zuster fa den mus du a wroko, e gi skoro na sma di e gi leri kba fa den mus leri trawan fu gi leri. A skoro disi bigin 29 fu augustus di psa de. A Meteorologische Dienst fu Sranan, den wan di e luku a weer nanga a Waterloopdienst, dati na den wan di e luku funamku omeni watra e fadon na gron kmopo a hemel kon, den e kisi wan nyun oso sobun. Tu den wroko di psa de dan a opo oso ben de. Na a opo oso disi dan wan wroko makandra anu skrifi poti ondro wan dokumenti fu wroko makandra fu Waterloopdienst, bigi Anton de Kom Universiteit, bigi skoro fu Sranan, nanga den wan fu tatakondre KNMI, Koninklijk Nederlands Meteorologisch Instituut. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.